A Veteran TV, yuh know, family, and see weh ting deh, yuh know, and yuh know a West dis. One a di best road inna Portland set up from weh deh. West Palm. Down yah so wi deh, yuh know. Bound to. Yuh see it? And right pon a corner yah. See Miss Black over deh so deh, yuh know. See Dark Face yah, yuh know. Dark Face, wah gwaan? Mi deh yah, yuh know, mi and mi bredren a do some tings yah. Yuh can see wah wi a do, when I have to tell yuh. Jah know, cane juice pon di West. Cane juice, family. Watch di machine yah. See it yah? Brand new ting inna Port Antonio. Brand new something inna Port Antonio. Cane juice. So yuh nuh haffi chop pon di cane again. Just come drink it now. Watch a machine yah. Watch a machine yah, people. Cane a juice. Yo, yo, mi love this. Yuh know, some a di cane dem tough, yuh know, youth. Cane juice to di world. Yeah, man, some a dem tough, dawg. Yuh see cane juice, a energy drink, yuh better strong, all dem muscle a go get bigger. To di world. Veteran TV. Cane juice. Pon di west side a downtown, yuh hear dem fi come in, yuh see dat? Woy, woy. Yeah, man, di machine a mad. Cane juice to di world. So wi have dis pon ice yah now to see, away from jelly. Veteran TV. And mi and Dark Face a do it, yuh know. Yeah, man, wi outside, man, and people nuh subscribe to him channel, yuh know, 'cause wi a go push him out. Yeah, dat. Yeah. A mad ting, man. Veteran TV to di world.